xav ua xwb koj. Tau as, tau as. Ub, los los av li ntawm no. Tus hlub, ob peb hnub no tsis tau xij, kuv tsis tau tuaj ntsib koj, koj puas noj qab nyob zoo thiab? Kuv los, kuv yeej noj qab nyob zoo thiab mas es koj ne? Kuv yeej noj qab nyob zoo xwb. Ob peb hnub no koj mus ua dab tsi na? Kuv os, mus ua zos thiab tiam sis mas tsis, hnub no loj xu kuv mam li tuaj ntsib koj xwb. Los, cas koj mus ua zos tsis qhia kuv na, kuv nco koj tshaj plaws li hos. Kuv os, kuv tsis nyob lawm, kuv tshuav kuv xwb, kuv mus ua zos muab tsiaj tso cov kwv mus kawm ntawv xwb os. Twb tau lej lej tsis tau ntsib koj, koj puas, koj nyob tsev xwb os, koj mus ua zos no tsis mus ua dab tsi los? Kuv los, kuv nyob tsev xwb os, kuv tsis muaj dab tsi ua. Nyob tsev xwb los? Koj niam thiab koj txiv puas nyob noj qab nyob zoo thiab os? Lawv los lawv kuj nyob noj qab nyob zoo thiab mas. Ub, pem tej ko. Phooj ywg, koj puas tau tua rau ib zam os? Ua koj ab niag mus ua xwb os. Yuav cas ntawm no muaj poj ntxoog ntau los? Cov poj ntxoog no yog cov thauv paj me peb os. Phooj ywg, wb mus pem no saib os. Luag thiab mas, luag luag ib ntsis os. Tau. Tau thiab. Ub, zoo nkauj kawg tus hlub. Los, muab kuv saib xwb. Phooj ywg, koj saib lawv sib hlub tshaj. Ob, yog kuv tus hlub os. Mus, mus ib mus saib. Txaj muag, lub teb chaws no hluas ntxov ntau coob dag tso koj tsis txog koj ntxov kuv tus hlub na. Niam laus, koj xav txhaum lawm pob. Kuv tsis xav txhaum li os. Tus muam, koj leej twg koj tseem tuaj nyob xov thiab? Kuv yog koj tus hlub, hlub ntxov tus na. Tus ntxeej muag, phooj ywg puag thaum peb cov kawm ntawv tiam sis nws tias kuv nws tus hluas nraug na lam tuaj xwb os. Nws twb muaj hluas nraug ne. Tsis, tus no kuv tus phooj ywg xwb os. Koj tus phooj ywg os? Koj twb yog kuv tus hlub ces koj tseem mus tham pem tus hab. Tiam sis tus no yog kuv tus hlub xwb na. Puag thaum peb kawm ntawv los tav ntuj no peb twb ntsiag tau muaj ib ob xyoos os, koj leej twg koj kuv tsis paub koj ne. Koj twb tsis ntsib kuv los ntxov tus ntxeej muag ntawd ua tau kuv khib khib os. Tus hlub, koj ob tug nyuam cas ua peb puas tom no xwb xwb. Tau tau tsis tau lawm mas tsis tau tas mas. Koj twb muaj tus hlub thiab ne, koj mus koj mas. Tau tau koj tsis hnov tias yog kuv tus phooj ywg li no xwb los? Phooj ywg tiam sis nej tus twb ua kis tawv ne. Tsis tau tuav tes tab sis twb pom nej ua kis tawv ntawd tuaj, nej tseem tsis mus nej peb mus peb xwb. Es koj ua dab tsi rau kuv tus hlub na? Koj tsis txaj muag rau koj tus phooj ywg los? Es tus muam, koj tsis txaj muag koj tus hlub, koj tus phooj ywg los? Tim koj kuv thiaj li tsis txaj muag los mas. Tim kuv tsi, kuv twb muaj tus hlub nyob ntawm no ne, es koj tseem tuaj ntaus kuv tus hlub dab tsi? Es kuv ntaus twb tsis txhaum na. Koj xav tias kuv tsis muaj nqaij no los koj ntaus kuv qhov no mob tshaj plaws na, cas koj yuav siab phem ua luaj li, koj tsis muaj siab muaj ntsws los? Kuv muaj mas, tab sis koj twb txeeb kuv tus hluas nraug es kuv tsis muaj xab. Es nws twb tsis nyiam koj ne, es nws twb thiab kuv wb twb yog Sib hlub los txog tav no cas koj ho tuaj li no no? Koj tsis pom koj tub thiab koj tus phooj ywg ua ke los? Ua cas koj ntaus kuv ua dab tsi no? Kuv yeej twb tsis tau txhom koj ne, wb yeej tsis tau sib paub li na. Ntsej muag koj ho tseem muaj plhuav hav li koj thiab los? Koj twb yog tus txeej kuv tus hluas nraug na. Es kuv yeej tsis tau txeej ne, es nws yeej tsis tau hais tias nws muaj koj xwb los. Es thaum ub twb muaj. Es nej ob tug yeej tsis sib hlub na. Nej ob tug tsis sib tsav os. Es tus muam, tom qab koj ntsib kuv mas koj tsis txhob ua li ntawd, ua li ntawd mas kuv tsis tau ua muab koj. Xav hmoov nkaus los? Kuv yeej tsis xav li koj xav. Kuv xav tias peb twb yog Hmoob ib yam thiab, nyias mus nyias los kuj tau, tiam sis yog hais tias nws nyiam koj los koj kuj coj nws mus, tab sis mas nws yeej tsis nyiam koj ne, nws nyiam kuv ne. Es wb twb sib hlub thiab, thov koj zam kev txoj wb mus mas. Kev muaj ntau kev muaj dav, hmo koj tso koj ntxuav nws mus. A, es kev muaj ntau kev muaj dav tiam sis koj twb ntxuav nws mus thiab ne. Wb tes wb sib sib hlub a, koj xaiv qhov no mas. Koj ntaus kuv dab tsi no? Yog pob tsaig no koj lwm zaus koj tsis ntxuav kuv tus hlub lawm. Es nws yeej tsis yog koj tus hlub na. Tsav ntau hab los? Kuv yeej tsis xav a. Koj lawm ne, koj twb paub no los li. Koj hais dab tsi no, koj twb ntaus kuv peb zaug lawm na. Ntaus li cas los yeej tau na. Koj tus niam, koj siab phem tshaj plaws yom. Kuv yeej siab phem, kuv tsis siab ntxoov thooj nkaus koj es. Koj tus, koj nco ntsoov na, lwm zaus mas kuv yeej tsis hais ib los, kuv yeej ntaus tshaj qhov no xwb. Tam sim no ntaus mas koj ntshai los? Kuv yeej tsis ntshai koj na, koj xav mas los. Koj ntaus kuv dab tsi no, kuv yeej tsis tau txhaum koj li na, tus txhaum koj ces yog nws xwb na, koj tsis mus ntaus nws. Koj xav ntaus kiag li mas. Yog koj mas kuv yeej xav. Txhob ntaus kuv tus hlub, es koj mus koj xwb. Tus hlub, puas tas koj mus es nws ntaus kuv qhov no mob txog plaws. Koj tau los? Koj ua dab tsi no? Koj ntaus kuv los? Koj ntaus kuv tus phooj ywg tsi? Tus no yog koj tus hluas nkauj puas yog? Koj tsis khai nws, kuv khai nws no xwb. Kuv yog nws tus phooj ywg li na, koj tsis txhob xav ntau puas. Koj tsis coj koj tus phooj ywg mus deb deb os, yog tsis coj mus ib plam kuv muaj plaub ntawm no ces tsis muaj leej twg khav na, tsis muaj leej twg lav na. Kuv tau kuv tsis yuav koj lav li os, tsis txhob txhaj los. Kuv tsis mus na. Mus, kav tsij nrog koj tus phooj ywg mus, kav tsij nrog koj tus phooj ywg mus. Mus.